Longle along inut lo charli achopi aphan ahereng tangrak pen LP truck ketong. Longki Rongpi ahin pen apiso bang along kekadunjui ajok hem chevangthu nangji pu kachiningri. Sonapur along State Level Tribal Convention ajai mek kepadopon. Hojai Karbi Lo Charli Asong ahin pen ingdeng throksi farewell ajai mek kepamanpon. Arni phai 20 arni, Longle along inut lo charli achopi aphan ahereng tangrak pen LP truck ketong. Areng keso abangpi amen Serlin Tissopi, arta ningkan 15, apo amen Babul Tisso lapen Koi Tisso arong asor pusi pangthekponlong. Tongsekot pen keso kelangji aphan hospital along ansi ponlo. LP truck registration number lake NL02K 3663, driver amen MD Fozil Islam, apo amen Safar Ali, kedo Changmaji Road near Jama Masjid, Nagaon pusi pangthekpon. Non amat bangso truck aphan Manja raikom asaikhi atum pen cheparidengponsi aron ateng pen sai cheklemponlo. Manja pen Indrajit Teron nangkelo abirta, Malong News. Singhason ahavar, Langbirik Rongpi arong amekar, Longki Rongpi achor, Sika Singnarpi methang achor lapen asomar bangpho aphan chepanung kangkuksi, Langmeklu along inut ahem mepo Simeon Teron along arni phai 4 arni chokadunji pusi ahem asor Longki Rongpi ahin pen than pachinipon. Bangso kekadun longjui lake alangli Rongpi Nokhum mate Rongpi Chingrum Amei kedunjui aphisi kekadun puta pachinipon. Lasi lapupu adon atum pen alangli mate Longki Rongpi achor Sika Singnarpi aphan ahem asor lapen alangli somar bangpho atum aphan chijinso ra puthot ahem kachevangthuji aphan chiningri ponthu. Lapen komatne atum jongsi Sika Singnarpi aphan theklong pulote bangso number 9365904194 along nangpachini-ik tha pusi achor Longki Rongpi ahin pen kachiningri pon pado. Manja pen Junison Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Neke nangchingtung onglo puna. Nangchingtung onglo. Nang ike lapu lo, neli chor abang, kami bang nangponpedet, lasi neli nangchethanji aphansi, nangchehang-iklo nangtum aphan. Lasi nelitum kedo ke Singhason, Langbirik Athoi, Rongpi Ronghang arong, neli men ke Longki Rongpi. Nangli chor amen ke? Neli chor amen ke Sika Senarpi. Sika Senarpi. Tangte la nangli hem asor kedamtang apor pen ta lapuson kepachuivet ason dodun ma? Oh, kedamtang. Hiti bojar kedam ahut seta ba pine komatne pen kachingki kanghu lapuson. Oh, la non, kene kekarap phet abangphu pensi aphrang pen ta, kene dolo, lasi batai si ching nelitum chingvai-etlo. Oh. Amen ke kopi ini? Apinso ke Langmeklu, hala David Teron asopo, ini Simeon Teron. Sarmar ma, somar lo. Hemepo lo. Hala abang ta hemepo lo. Hemepo lo. Komantu arni si kekadun ne? Kekadun ke la Aru achiklo tarik 5, Hukurbar arni. Kedamtang apor along la kadunde ako nanglitum pine kachibhong ason do ma hem isi? Ave. Chibhong ta chibhong he, chingki ta chingki, chingki ta chingki. Nangli chekhang-iklo ma, nangli hem asor aphan nangli khobor charjudun long pen halaso ahut chechinidun pen chekhangdunlo ma? Chechinine, nelitum ta pu la kekadun phet arni abang ke nelitum ta hedi Rongpi Chingrum Amei dokok, oh, amatsi neli kan hopu chedunjuilo. Oh. Mane neli ta charni ponlang. Oh. Hukurbar arni apot, lasi bojar kedonji apot le, neli chor abang ke. Lasi neli abang charni ponlo mo hopu pen, angkani Rongpi Chingrum Amei jutdet le, angkani bojar nangvona, lasi neli chipulo. Lasi mada neli chor abang nangkroikredetlo, amatsi bojar dun ronglo. Neli abang ke, hadak Rongpi Chingrum Amei dun ronglo, lasi arni nangsap an nangchele ronglo. Neli nangchele apor an abang ke, bang nangli chevangthu te, nangli chedengthu pame nang pusi kematha lo ma? Lason lo neli abang ke chirisi pu athe neli ke osomar do-o mati di. Oh, oh. Bang ko-an osomar ke? Bang ko. Te non nangli kopisi puji nang la nangli hem asor nahok le do sami chevangthu non. Oh, chevangthu non, puji ma? Chevangthu non, pu ya lo neli abang ke. Osomar aphan chijinso ra. Ante nangli, ne ke nangli kamunthi ateng te latum konatsi kedamji ason chinidun? Kedamji abang ke Hamren, kali Hamren along, pen Dongka along, Tumpreng along, pen Diphu along. Lapen te NC Hills Umrongso lo. Ante nangli rat aphan pachini ingtung ma, mane la nangli hem asor atum nahok le boha dam same alanglitum aphan kepachakchedet ra. Nama nangliphan apa khoborji aphan nangli choningri ingtung ma rat atum? Choningri ingtung lo. Lasi neli abangke la non nanglitum angno lam nangthan iklo, lasi neli abangke la mo dukave ke la news kelang arat akorte ingjir atum sitame. Neli ke la theklong, kani la news kelang pen theklonglo pulo tangte, neliphan la neli number, phone number dolo. Lasi la phone number nang, kani nangpapi ra nangpathan iknang pulo. Lasi a phone number abangke neli phone number abangke lahenlo. Nangpachini adim abangke lahenlo. Lasi 9365904194. Laso number along abang le nangpachini iknang pusi neli. Lasi neli abangke chelongvek nangji pusi neli ahin pen ke nangkhala. Tengok osomar do. Arni phai 21 arni All Assam Tribal People Confederation atum pen chepatirpi ponsi Sonapur Karsia Jogdal Community Hall along State Level Tribal Convention ajai mek padopon. Labangso amei along Holiram Terang pen mei chepahemphu pon. Sonsi alohi aman pen Kapha Bengia, Tonkeswar Rabha, Doctor Mohonto Langthasa, Khorsing Teron JACAS Chairman, Ramsing Tokbi KSA General Secretary lapen Advocate Raju Deuri atum chetongdun rinti. Mei along jasemet pet tribal aso atum sitame aron ateng pen kachelongdun nangji aphan lapen tribal aso atum aphan kevangji lang arni kachenek kaholo kavedetji aphan chingki chethan pon pado. Sonsi bangso amei along district kep along kedo prekjam inglong aso akhei atum chetongdun lapen kadokave bang 400 sose amuluk chetong pon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pini Guwahati adung Sonapur angbong Jugdol pusi adim do. Laso adim along Community Hall Karsia Auditorium alongsi All Assam Tribal People's Confederation ahin pen kepha Assam arlo kedo tribal atum an isi kachingki kethan kachingrum amei. Adap baji 11 pen kapangcheng aso amei baji 4 an kepijutlo. Laso along Boro atum kehang Bodoland, Karbi Anglong Dima Hasao asor kehang Autonomous State pen chenglok tribal belt and block along kasiksak longle nangphangno, reserve forest kapedun pu amen pen tribal atum aphan kiplung pen belt and block arlo along kaprek kaprek along non tribal atum kilut kilut tap lahai atum aphan kiplung nangji pu alam pen chenglok. Student atum scholarship kelongle ako kelong nangji ako pebat thu nang alang pu lahai kadokave alam pini chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pen kacheperai ateng pensi non Boro punon, Karbi punon, Tiwa punon, Mech punon, Mising punon, kadokave atum aphan pangrum pen isi ingtangrak isi asong pidunang, isi committee seng pen laso asong abang non amen itu abangke Tribal People's Confederation Assam. Pen ladak abangke laso committee akimi along abangke Chief Advisor ke Sansuma Konggur Basumatary lo, pen laso along advisor koson Chandrakanta Terang do, Doctor Anjali Demari do, pen neliphan abangke President arpu nangpi, Working President ke Milon Sonowal lo, lapen General Secretary abangke Rimol. Jo dak kaprek kaprek dolang, pen Khorsing Teron abang ta Karbi Anglong pen Khorsing Teron aphan ta arpu ponlo, si Publicity Secretary. Lasi laso pini Assam along ke-ongdung akhei along pen abangke nangkeledunsi ke-ong. Si laso kachingvaidet pen aphi abang si ingtangrak isi asong keseng unji aphan pusi ning hang dolo, lapen ning matha dolo, lapen kadokave arat pusi nangchetudun pulo tangte, la khei apharman, hemprek apharman, pen kesung keboi pen kachepejok apharman abangke, kachesong abangke hai. Na tangte pini labangso amei along ko-an amuluk chetonglo sir, lapen laso amei along he, la tribal det ko-an ajati chetonglo pini labangso amei along? Tribal akhei pu abangke khei throksi bak do pini chetong. Lapen amuluk pu chetong abang 400 bak. Pini niphai 21 arni chiklo All Assam Tribal People Confederation labangso dak Sonapur Kamrup Metro alongsi padoponlo. Labangso ladak pini kachingki kachingloi kachethan ke lapu henlo je, ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Bodoland lapen thu all Assam along kedo tribal atum an kesung aphuthak sila pini chingki chingvai ponlo. Lasi nelitum aphan sitame Karbi Lo Charli Asong aphan sitame nangchopha ateng pen nelitum sitame nangchetongdunlo. Lasi kevangjilang arni abangke ilitum non Assam, Meghalaya labangso adui hoi give and take policy aphuthak alam ta pini ladak resolution along sitame dengponlo. Laso alam aphuthak abangke give and take policy abangke kroikre pu, lasi nelitum abang ta ning aronglo, chorolo labangso committee aphan. Anke lapen ilitum arjur dingklui pen ilitum kachehang Autonomous State pusitame labangso aphuthak sitame ladak resolution dengponlo, lapen Bodoland aphan sitame dengponlo, lapen Assam along mane la tribal akhei atum akesung aphuthak si pini chingki chingvai pon, halaso akesung pusitame labangso asong pensi ase angtong kachibiponji pusi, chibiponpo pusi alangtum labangso alam rai tame dengponlo. Lasi kevangjilang arni abangke alangtum aphan ningthelo je labangso asong pen ilitum all Assam along kedo a tribal akhei atum akesung pusitame alangtum si arjap thip ponpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ta ningthelo. Lapen kevangjilang arni pusitame alangtum keklem medam along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pusitame cherap chitur bompo. Arni niphai 21 arni Hojai along HKSA atum pen chepatirpi ponsi ingdeng throksi farewell ajai mek kepaman pon. Labangso along bangphli PC lapen bangthrok UG semester along charlibom atum aphan archo pon pado. Kedamtang HKSA ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong pen Hojai along kevang lo charli pen kedoji lapen chingvai chingsaiji anparta keso ke-un-e heihui chevan pen kesangji adim aphan kethakji ahem Karbi Hemtun nangselam pipon nangji pura halaso ahut choningri pon padolo. Laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen hem kimi kekimji aphan tame nujok somponlo. Bonsitame halabangso Karbi ahemtun ahem patangtedet ajok kasiksak dochetlo pusi Hojai Karbi Student Association ameiphu abarim Dhoniram Hanse ahin pen nangthan pachinidun. Lasi bangso ahem prapjin pen nangpatang piponvek tha pusi hadak lo charlibom ariso ejang atum pen choningri pon pado. Mei along kedamtang meiphu barim Klirdap Terang lapen Assistant Professor Jir-et Timungpi atum ahin pen kosonsi kedo kethak nangjima lapen kacharli nangji ahin kepaprangdun nangjima pu aputhak jumesen jumesen alamthe jaipon. Sonsi aluhi aman pen Assistant Professor Jir-et Timungpi, Hojai Karbi Student Association ameiphu barim Klirdap Terang, dunmeiphu Bijoy Ronghang, Rabindranath Tagore along meiphu dunmeiphu lapen kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo abirta, Malong News. Ilitum Hojai lo charli asong along pini labangso amei along nangchetongdun apot. Lalo aningkanvang pusitame nelitum ladak sai amu do-an pusitame nelitum methang student hijan lapen nelitum along along nelitum mana cherapdun pensi lahai sai amu pachunlo. Lasi nelitum along sumpi kethem nelitum along fund kave, aningkanvang ta methang kachirung lapen bang along cherap kachehang dam lason pensi nelitum kam pachun. Pen neli isi kachiningri kangtung jasemet pet nelitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir aphan Hojai along nelitum Karbi Hemtun alanglisi foundation lo lapen lapu kimkidet an pu kali puthot la anujok an ke somlo sitame labangso det pen aphi abang ke sai amu ingtonkok si theklong. Lasi nelitum Karbi lo charli asong pen alangliphan choningrilo labangso asai non kapachun thui aphan. Athe mane nelitum Karbi Anglong pen kevang jasemet pet nelitum West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pen dak Hojai lo charli pen chenglok nelitum along keso kachevan pusitame nelitum along boha ave. Lapen nelitum along non Karbi lo charli nelitum student atum an pusitame kachingvai chingsai adim pusitame nelitum ave. Nelitum la nelitum kedo aboha along nelitum chingrumsi nelitum kachingvai. Lasi nelitum Hemtun abang ke kenangsot lo, la jongsi chunu pangte nelitum sai amu an pusitame nelitum joi kepon lapen Karbi Anglong pen kevang atum keso nangchelang pen chenglok kadokave pine sai amu do-an pusitame nelitum along sang tekang longpo lapen kedo kethak pusitame avarsai longpo. Nangli meiphu abarim pen non nangli phi kedobom atum aphan kopisi pupon pon nangli? Lalo neli meiphu abarim pen nanglitum aphan mane nelitum pen kethan kapare tekang abang ke nanglitum non keklem kedam amu asai an pusitame nanglitum ning isipet pen le klem non. nanglitum angbong kachebahak mate kacheputot lapu abang ke hingnolo, nanglitum ning isipet pen le klemnon lapen kacherap kacheto pen le klemnon. Anlote nanglitum keklem kedam ansose nanglitum chunpo lapen ansose nanglitum keme kangjangji aphan adim dopo. Laso program kebi ponlo. Lapen kachingvai alamthe pu ke avedetlo, muthe student atum aphan kosonsi mane kachepari ningje ma lapen lifelong lesson lahai hai alamsi chethan ponlo nelitum, alamthe ke thangta avedetlo la-anchot. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.